¿Cuándo fue la última vez que te sentiste en paz sin necesidad de contárselo a nadie? Vivimos en una época que literalmente todo tiene que mostrarse, pero la verdadera felicidad a veces llega en silencio. No hace ruido, no compite y no presume. Hello, hello, bienvenidos a Brilla, Claudia Brilla. Hoy quiero hablarles de una idea que transformó mi vida. La felicidad no siempre llega con fuegos artificiales, no. A veces llega de una forma de noche tranquila, una conversación tranquila, una taza de café en calma, o sí, y la satisfacción que hiciste lo correcto. La felicidad que nos vendieron durante años nos hicieron creer que la felicidad era alcanzar metas enormes. ¿Vosotros qué creéis, mis leonas y mis leones? Tener reconocimientos, tener aplausos y demostrar que todo está bien. Y sin embargo, muchas personas que parecen tenerlo todo siguen teniendo un vacío interior. La felicidad no es una fotografía perfecta. Una sensación de coherencia entre lo que piensas, en lo que sientes y en lo que realmente la vida te estás construyendo. Las pequeñas cosas que cambian la vida. A veces la felicidad es despertar con salud. Caminar bajo el sol de la mañana. ¡Wow! Eso es divino. A mí literalmente me encanta. O escuchar una canción bonita. ¿Cuánto nos encanta levantarnos? Primero que todo, pues dar gracias a Dios por lo lindo, por tener un día más de vida. Y eso, irte a hacer una caminata o si de pronto no puedes en ese momento irte a hacer una caminata, escuchar una hermosa canción. O compartir momentos bonitos con las personas que tú amas, que tienes a tu alrededor. Son momentos sencillos, bonitos, pero que realmente, wow, se quedan, ¿no? Pero cuando aprendes a valorar, vemos que la vida ya tenía muchas más bendiciones de las que nosotros nos imaginábamos. El peligro de compararnos. Las comparaciones roban alegría. Cuando observamos constantemente la vida de otros, damos de apreciar nuestro propio camino. Cada persona tiene una historia distinta y desafíos distintos, tiempos distintos, y tu proceso merece un respeto. Tu avance merece reconocimiento. No necesitas correr la carrera de nadie más. El peligro de compararnos. Las comparaciones roban alegría. Cuando observamos constantemente la vida de otros, damos
apreciar nuestro propio camino. Y cada persona tiene una historia distinta, desafíos distintos. Tu proceso merece respeto. Así es. Tu avance merece reconocimiento. Y no necesitas correr la carrera de nadie más. Así es. Aprender a estar en paz. Hay personas que buscan emociones intensas porque creen que la calma es aburrida. Sin embargo, la paz es uno de los mayores tesoros que podemos alcanzar, como dormir tranquilos, mirarnos al espejo con dignidad, dormir tranquilos. Eso también es felicidad. ¿Qué creéis vosotros? Sí, es así, no sé. Porque yo realmente creo que sí. Esa paz que tenemos dentro, qué bonita, ¿no? No sé, yo quiero leerlos. Me encanta leeros, poderos responder los comentarios. Sí. Quiero preguntarte algo, sí, a ti. ¿Qué es eso pequeño que te hizo feliz esta semana? Tal vez una llamada, una sonrisa, una buena noticia o simplemente haber superado un día difícil. Escríbalos ahí en los comentarios. Me encantaría, sí, escríbalo. La felicidad no necesita testigos. Cuando estamos verdaderamente bien, no necesitamos la necesidad de demostrarlo. Aprendemos a disfrutar los momentos por los que son, no por la cantidad de personas que lo ven. Y la felicidad auténtica se parece mucho más a una luz suave que permanece encendida cuando aún así nadie lo ve. Volver a la esencia. Quizás hoy no tengas todo lo que soñabas. Quizás todavía estés construyendo muchos aspectos de tu vida, pero eso no significa que todavía puedas ser feliz. Ahora la felicidad no está al final del camino. Muchas veces caminamos de nuestro lado y no la vemos porque estamos tan ocupados buscando algo más grande. Y si hoy este mensaje llegó a tu corazón, recuerda esto. La felicidad no hace ruido, no compite, no presume, simplemente llega. Llega, se sienta a tu lado y te recuerda que la vida está hecha de momentos sencillos. Y gracias por acompañarme en este nuevo camino de Brilla, Claudia Brilla. Recuerda que tu luz está para encenderse. Y como siempre digo, una vela no se apaga por encender otra. Muchas gracias por verse quedado hasta el final. Como les digo, no se les olvide activar esa campanita para cuando yo suba un vídeo. Los invito, voy a tener estrenos todos los domingos a las 22 horas españolas.
Si verdad les apetece, los espero ahí en mis estrenos, con todo mi amor, de verdad. Y bueno, que los amo, que pasen un día maravilloso y gracias por verse quedado desde el principio hasta el final. Muchas gracias. I love you. I love you. Dios es amor. Besazos, corazones de aquí que huelen hasta donde estáis vosotros. Muchos corazones. Nos vemos. Chao, chao. Adiós.